Sile nazi paruk le a cheu a tling cang caah kan caan kan van thok ko hna lai i a chuak ding hna kha cu van kan dawi pah ko hna selaw a hmasa bik ah tu bantukin ngaihchiatnak kan tonnak chungin Bawipa nih a ṭha bik in lam a kan hruai i tuzaan caan ah hi bantukin ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna a bia hla in in hem kho dingin le an caah thlaza campiak kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian a si caah hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Khrihfa kan sinak le zumtu kan sinak le Pathian mi le fa kan sinak ah hin atu bantuk ngaihchiatnak kan ton tikah kan i hrawmhpimi le Pathian bia in thazaang kan i pekmi le thla kan i campiakmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi lawng si loin a fial hrimhrim zongin a kan fialmi a si. Cu Pathian bia thei bu tein tuzaan caan ah ngaihchiatnak hrawmhpi awkah lamhlat lamnai in a rak ra khomi vialte zumtu le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha zeihlan te ah van chim ta ka van duh. Hika khuachung ummi lawng si loin Indiana lei in siseh, Mulin lei zong in siseh, minung zeimawzat mithmai thar te kan van hmuh khawh hna i nan ratnak lamtluan ah Bawipa nih lam an hruai hna. Hika dam tein nan van phan kho lam an hruaitu hna Pathian cung zongah kan i lawm timi te kha zeihlan te van chim ta ka van duh. Kan program kan van luh hlan deuh te ah chimchap ka van duhmi te ka thinlung ah um i van chim ṭhan ka duhmi cu minung kan nunnak a ngeitu hi Pathian a si. Nunnak he pehtlai in Pathian nih hin ri a kan khiahpiak cio. Cu ri a kan khiahpiakmi cu mi zeihmanh nih lonh khawh si lo. Pathian nih ri a kan khiahpiakmi pinlei ah second pakhat te zong minute pakhat te zong hi kan nunnak hi chap khawh a si lo. Vawlei cungah mirum tampi an um, mifim mithiam tampi an um, minthang tampi an um. Thil dang kong ah cun thil ti khawhnak tampi an neihchiah chawva in le an fimnak in an minthannak in tampi thil an tuah khawh. Sihmanhsehlaw nunnak kong ah cun Pathian nih ri a kan khiahpiakmi ah hin cun vawleicung mirum billionaire an si zongah mifim mithiam minthang an si zongah nunnak kong ah cun ahohmanh nih a tuah khomi le second pakhat te zong hi ai pehsauh khomi an um lo. Pathian nih ri a kan khiahpiakmi phak ah cun aho paoh hi a thi ding lawng theng kan si. Tuzaan ah rak chuakmi kan dihlak zong hi Bawipa nih ri a kan khiahpiakmi kan nei dih i cu ri kan phak tikah cun kanmah zong hi ni khat khat caan khat khat cu a thi ding lawng theng kan si. Ka van langhter duhmi cu tutan ah kan dawt tukmi kan hawidawt a simi Pa Van Bawi nih kan ruah lo tukin hi ti bantukin vawleicung nunnak in a van kan liamtakmi zong hi Bawipa nih ri a khiahpiakmi a phak ve caah a van kan liamtakmi hi a si ko timi te hi ka thinlung a van um i cute cu van chim ta ka van duh. Minung hi kan thi hrim lai ti hi cu kan i thei dih. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah minung kan si rih caah hin kan i theih ko bupin thihnak hi kan van ton taktak tikah hin celh awk a rak ṭha lo. Tuar a har tukmi si. Hi ngaihchiatnak, hi thihnak nih a chuahpimi i ṭhenhmalnak ngaihchiatnak hi a fak tukmi ngaihchiatnak a si. Minung sinak in i hnamh khawh hrimhrim a si lo hi ngaihchiatnak hi. Minung le minung kan in hnemhnak hi cu chikkhat te lawng a si. Kan i len, kan i kai i bia kan i ruah i thazaang kan i, kan i pek chung te lawng khi a si. Kan lawi cun a dih colh ve ko. Cucu minung kan in hnemhnak cu a si. Hi ngaihchiatnak cu Pathian lawnglawng hi hnem khotu a si caah tuzaan caan ah hin ngaihchiatnak a tongmi u le nau le chungkhar dihlak le chungkhar sarawh rualchan dihlak le khuami dihlak nan ngaihchiatnak vialte hi Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. Nan mitthli in hnawh hna seh law nan thinlung thazaang a dermi chungin thinlung thar ruahnak thar he Bawipa nih lam in hruai ko hna seh timi te kha ka lung ah van um tuk le mah te cu zeihlan te van chim ta ka van duh i. Kan projector kha ngah dawh si maw? Sile ka hin kan caan hman in kan projector kha a van ngah deuh lo caah ka hin tuzaan kan program kan caan hman ding kha ka van thanh hmasa lai i ka van thanh dih in khan kan caan chungah kan van lut ko hna lai. Caan tlaitu kha keimah ka van si lai i hramthok thlacam ah ka hin sia Dawt Lian Cung van si lai. Hramthok thlacam dih in Khrihfa hlabu fungkhat kan sa lai kan sak dih tikah chungkhar lei in biachimnak thlacam cahnak siseh aa chim awk an ngeihmi tete kha anmah nih chungkhar lei nih caan an van lak hmasa lai i cu a dih in cun pumpak in siseh Khrihfabu in siseh chim awk a ngeimi paoh kha van pehzulh a van si te lai. Caan kaupi in kan van awnh lai timi te kha van chim ka van duh. Cu dih in cun chungkhar caah thlacamnak si lai i chungkhar caah khan ka hin Reverend Bawi Lian nih thla kan campiak te lai. Cu dih in cun hika hin siamah a thluai nih hla a van kan sak piak te lai. Cu dih cun thawng chimnak kha si lai i thawngtha kan chimtu ding hika hin sia Moses Lian Peng amah kha van si te lai. Thawng chim dih in kan zapi dir in hla fungkhat kan sa lai i kan donghnak ah Reverend Thang Kio thluachuah piaknak in kan caan kan donghter te lai. Cucu tuzaan kan caan hmannak kan program a si lai timi te kha van thanh ta ka van duh. Baibal Cathiang ka van rel lai. Matthai Thawngṭha dal 11nak caang 20 le caang 8nak. Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cu nunnem le toidornak lungthin a ngeimi ka si caah ka nawl hi i cawng ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh ko lai. Cathiang kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hramthok thlacam caan nan si lai. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah nih na kan dawt i nihin ni caan hi ngaihchiatnak ni le caan sihmanhsehlaw Bawipa tu bantukin dawtu hawikom ṭha hika ah Bawipa kan pupuai dawtu hawikom ṭha tampi na kan pek i tuzan caan zongah Bawipa na sinah thlacamnak caan ṭha le na bia in hnemhnak caan ṭha le Bawipa hi bantukin hmunhma ṭha caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuzan kan caan hmannak kan tuahmi vialte hi Bawipa a nung a dam rihmi hna nih nangmah sin hnangamnak daihnak kan hmuhnak ding caah le Bawipa nangmah kan in zumhnak a feh a ṭhawng khawh chinnak hnga ding caah kan caan hmannak hi nangmah nih kan telpi le thlaw kan chuah hram ko tiah nangmah kut thiang chungah chanbun kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Hramthok thla kan campiaktu cungah lawmhnak tampi kan nei. Atu cu hla fungkhat in kan van sa lai i kan van sak dih in khan ka van chim bantuk khan chungkhar lei nih caan a van lak hmasa lai. Cu dih cun Khrihfabu lei in siseh, pumpak in siseh, caan kaupi kan van onh lai i pehzulh tein caan kha nan van hman cio te lai. Cu a dih in cun chungkhar caah khan ka hin Reverend Bawi nih thla van kan campiak te lai. Kan projector kha van ngah lo siah khan cun keimah tu kha mah khin ka van dir ṭhan te lai. Hlasa ding hla hruaitu van sawm hna. Nan van kah khawh lai ma 324. Nan van kan kah piak kho lai maw? 394 kha. Pakhat nih rak kan auh piak ko hme te. Auh zong. 398, sorry. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai. Ka harnak vialte Jesuh ka chim lai. Ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Ka lungre thei lio a ka bawmh lai. A ka dawt i a ka ruah zungzal. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu. Ka temhinnak cu Jesuh ka chim lai, amah cu zawnruahnak he a khat. Bawmhnak ka hal ahcun a ka bawmh lai. Ka temhinnak cu a donghter lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Hneksaknak chungin khamtu Bawi ka herh, ka thilrit vialte chawng khotu cu. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ngaihchiatnak vialte a ka chan lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Vawlei nuamhnak nih an ka lem lengmang, sualnak tuah ding in an ka lem tawn. Jesuh ka chim lai i a ka hruai lai, vawlei vialte ka tei khawhnak hnga. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phur kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Sile keimah nih hawihlan cem ah ka van chim lai. Tuzan caan ah Khrihfabu hawikom dawt vialte hna kan ngaihchiatnak hnemtu dingah hi ti vial minung hi vialte nan rong chuak tikah hin nan cungah lunglawmnak tampi ka nei. Ka lawm taktak ti kha van chim ka duh. A hleice in hika CBC GR Khrihfabu nan cungah ka lawm taktak ti kha van chim ka duh. A ruang cu nikum kan hnu kan hnu nikum kum hmasa hrawng te kha si ka u pakhat a thi ah khan hika cungah hin lunglawmhnak silo ngaihchiatnak bia kha ka rak chim cang i atu tan ah ka u pakhat nih hitihin a van tong ṭhan tikah hin nan hika Khrihfabu cungah khan ka lawm taktak ti kha van chim ka duh. Atu tan ka u nih thilonak a ton tikah hin Lai miphun a kan thawng a kan theitu vialte nan kan ngaihchiatpi nan cu kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. A hleice in Khrihfabu bu li bak nih nan kan tawlrel i a herhnak poah fawn nan kan chawnh ka ti khan nan kan zohkhenh tikah hin nan cungah kan i lawm taktak ti kha van nolh ṭhan ka duh. I biachim holh rel ka thiam lo tuk le ka hnu lei ah ummi nih hin a dang deuh te kha van chim te lai. Keimah nih ka lung i siher ummi te tu kha ka van chim lai i ka u tuanbia a sining a thihnak a ton ning kong te kha tlawmpal te keimah nih ka theih tawk te kha ka van chim lai le motor nih motor i a ṭaih i a thi ti thawng an van kan thanh ah khan minung sinak an cun molh ka tim ka khuaruah he har tuk ka lung he zong a zum zong ka zum fawn lo. A ruang cu kan hnu a thi a thi hlan hrawnghrang te ka phone kan i chawn peng hna lai tlang he ti khan phone khi group in kan tuah i group in kan i zuai hna ti khan ani chiat te bak in kan i chawn hna. Kha tikah khan kan i chawn peng hna. A thih lai ni zong kha phone kan i chawn peng tikah khan thawng an van ka than ah hin ka zoom bak lo. A thi lai lo, a dam ko, ka u he tuchun zong kan i chawn ko tung ka ti le chel nun a van ka chim ah hin holh awk zong ka thei lo. Ka ṭang ka domh le zeitim hi si hnga ka ti ka zum lo. Asinain anih hnu deuh khan midang nih an van ka chawnh ṭhan tikah khan cun si taktak ko, a thi ko kha van ka chimh tikah khan ka lungre thei tuk. Asinain lungre thei awk lungre thei awk ṭhalo in khan phone khat lei khat lei nan van nan van ka chawnh tikah nan van ka hnemh tikah khan ka thilrit vialte nan van ka chawng tikah khan ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun zeitik zeitik thla a ruak kan lak khawh lai timi kong kan tuak tikah kan tuak i kan lungre a thei tuk. Nikhat ni ahcun thawng an van thanh te ko hna lai ngan ti thawng kan van thei fawn lo. Khati khan ufom nih hin ah hi cu a si kho lo, kanmah mi lawng rin i kanmah nih thla kan cam ve lo ahcun a si kho lo, thla te kan cam hau kan ti. Thla kan campi i a zan cu kan it hna. Cu kan it ahcun ka mang ah khin ka u he hin kan i tong. Cu ka u he kan i tong ahcun ruak tuam in khin an tuam ti khi si. Cu ahcun e ka u na rong chuak maw, na zei thla khawng, na zei thla fak cem ti khan ka van hal ah khan a ka chawn lo. Chawn lo khan a ṭang te ha a domh ti si. Cu a ṭang te a domh ahcun kei kei kha ngaihchia tuk ka mang ahcun ka ṭap lengmang. Asinain anih cu ṭap lo tein ka khap man a holh lo na tein kan khuahram tein thla a cam. Thla cam cu thla cam mi cu Bawipa ka sualnak rak ka ngaithiam. Na fa hi misual ka si. Ka tuahser tawnmi sualnak vialte rak ka ngaithiam tiah khan Pathian sinah sual ngaihchih in thla cammi aw te khan kan khua bak in ka theih. Cu ka theih tawmpa cun tarnu te pakhat te khi a ra le cu tarnu te nih cun ni thawng rang te khi a van i put le ni thawng rang te khi a kan chinh le nan unau in nan lungduh i chim u, nan lungduh i ruah u a kan ti le ti khan ka ṭhang le ka hna kha ngam tuk. Ka u hi a thi ning a sining a kong an van chim tikah khan motor nih a ṭeh ah thi colh lo, thi colh lo in a hmur te hi a cawl lengmang an ti. Cu a hmur te a cawl lengmang mi cu Pathian sinah sual ngaihchih in thla rak cammi si ko lai ti ka ruat tikah khan ka hna ngam taktak i ka u hi Pathian sinah aa din ko lai ti zong kha ka zumh fawn caah khan ka lung aa lawm, ka ngaih a chia lo. Pathian Pathian nih a dawt le Pathian nih a kan lakpiak ko ti khin ka ruah ning si ti kha van chim ka duh mi si. Tampi ka lawm. Sile tuzan caan zongah kan lungre a thei, kan ngaih a chia. Kan van a san lio caan zongah caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan ah hin kan fapa, kan ṭa a simi, hika pu simi a kan kaltak tikah. a tuanbia hika hmun te i van chim lo le van dir ve lo hi kaa lung si ve lo le hika te zongah van dir ka van dir ve nak kha si. I kei hi hika ah ka thei tampi nan um lai, a kan thei lo zong tam nan um ve lai caah khan hika ah kan fapa he kan i pehtlaih ning kha a hmasa ah ka van chim ta lai. A pa hi ṭawun kuai ka ṭa a si. Cun a nu hi ka ni fa a si. Kap hnih kap thum in aa pi aa tlaimi khi kan si. I an ni ni in ka ti le kanmah nih hin ani le nih hin ṭachuahpi kan nei lo le pa lei nu lei in ṭuan kuai kan ṭa fale tete nih ni ni an kan ti tikah hin kan rak i lunghmui tuk. Cutite cun a kan tlaihchan i a ngakchia te hin Michael pa atu i khika i a va umnak ka fa upa cem a si le mei hi a nau deuh si ko nain hmunkhat te hin aa ṭang ka chang i um zungzal an si le a ngakchiat lio te hin ka dangdang kan um zong kan sin te hin a rak kan tlawng, kan sin te hin a ṭhu a dir. Cutite cun kan ṭang hin aa chang khun cemmi si i Khatakhan thil kha caan ka hong kal i Malaysia zong ah khan kan fale kan rak phan hna le kha zong ah atu i Michael pa sin te hin zeimawzat caan sau ngai aa chang. Cun hika a u mah rat nu han phak in khan ka u phan cang le ka u sin te ka vai ṭhial lai aw ti le en ti le a u sin te in khua rak sa. Cu tete cun Khua caan te hi kan han kal, khua caan kan han hmang i tuchun a dih donghnak zongah kanmah nu farual sin te i a dih donghnak a hon si tik zongah hin ka thinlung nih a celh lo. Ka fa hi ka ṭa te hi na dawtnak zeithil ka ti hna sehlaw zeihmanh ka dawtnak ka chim awk hi um lo nain ka thinlung te hin ka dawt. Kan fale hi tuanbia ṭial khawhmi an nei lo, an tuanbia chim awk um lo nain ka thinlung te hin khoika hmun paoh ah hin San ka tlaih lo buah ka dirkamh ti te khin kaa ruah. Biafak deuhmi nan ti hna lai hmanh khi ka lungthli te khin ka siang tawn lo. A caan ah cun kan dawtnak hna ruangah hin kan ngaihchiat an ngaih kan chiatternak hna caan cu um ko lai. Kan nunnak pakhat te si. Mitin nunnak pakhat te kan neihmi an ti lengmang ce tihin ma nunnak pakhat te kan neihmi hi tihin caan hin nan hmang lai ti hin ka ti tawn. Eh, khakha cu um ko seh law. Hi dirhmun kan dir lio caan zongah Khrihfabu kenkip lo nih nan kan dawtnak kan hmuh tikah hin Ka khuaruah zong a har. Ka lunglawmh tuknak han kan lunglawmhnak mitthli zong a tla. Kan phu kan tawk lo. Dawt aa hlawhmi kan si lo. Dawt awk a tlakmi kan si lo. Kanmah nih a hau cung hmanh ah Khrihfabu cung zongah kan tuahsernak zeihmanh kan i hlawh kan i patnak um lo na bu ten Bawipa ṭhat tuk ruangah Khrihfabu bu khat bu hnih lawng hmanh si loin hika a bik in a kan fimhlawmtu Karen Repeat Khrihfabu nan cung zong a hlei ce hen kan i lawm tuk ti kha chim ka van duh. I atu ah LCC Khrihfabu kan chungkhar a si. Hika hin zeizong vialte khingrit nan kan tuar, nanmah nan kan fimhlawm dih. Culawng hmanh si loin Georgia lei ah an Khrihfabu mi nih an ka chim, keimah zong ka va pum tuan lengmang nain a chim ka chim kho tuan lo le ai va chim lo um ko seh te hin ka hei ti tawn hna. I cu Khrihfabu zong nih cun he sa pastor pe Ceu Peng Lian te Khrihfabu nih hin Kanmah Khrihfabu member bantuk te kan i ruah ko. A herh ning paoh in hika hin kan fimhlawm lai lo ma ti ti hin an i ruah. Zeizong vialte hi ṭawan an, an lak khika ah khan a thihnak an cun zahan zan kha ka tlung si ve tikah he zan chiar te an van ra hna. Cun farm a ummi khakha he zan nga le zan ruk chung te hi he thlacamnak pumhnak te hi an kan neihpi. He an rian lei in a rak nam nemmam na ah kha takhan he pumhnak le thlacam piaknak in he tiah khan kan fapa an dawtnak an van langh tikah hin ka khuaruah hi a har ka lunglawmh tuk nain ka mitthli zong hi a tla lunglawmhnak mitthli si ka ti ka theihthiam piak u tiah khin ka hei ti khi ka lei zong ah khin cutluk in kan phu lo le kan tawk lo dawt a tlak lomi te hi tluk an kan dawt tikah hin kan fapa hi zeitindah si hnga ka ti. Bawipa nih a dawtnak vel kha mi vialte sinah a hrawmhnak a langhnak si ko ti te khin keimah zong kaa ruah le ka hna khi ngam tuk. Atu hin vei hika ah a ṭang ka chang te a nau Rachel pa zong a um kha hika ah hin a nu le pa le Laili an si. Malaysia lei ah a nau hniang te Dawt Bik Lian a um. Malaysia lei ah he karkhat lenglo chung cu a thihnak kha cacawn ni hnih zan in sele thawng an theihnak kha kha nak khan he Khrihfabu nih khatlei khatlei nih topi le heh tin leng le kai heh tin an ca thlaza campiak an si. Bawipa nih nan Khrihfabu vialte le dawtu vialte nan thlacamnak te zong a kan leh i hiti bantuk ten caan ṭha atu zong hi tiang program te zong tluang ten kan hmang kho. Thaizing program zong tlamtling ten Bawipa nih a kan hmangpi lai i zeizong vialte hi Khrihfabu dawtu nanmah thawngin tlam a tling ko. Tuzan caan ah hin lunglawmhnak le kan sining hi van chim lo hin ka um kho hrimhrim ve lo. Caan sau tuk lai caah khan nan cungah hin kan i lawm tuk, kan i lawm tuk ti kha van nolh lengmang kha ka van duh ko. Bawipa nih thluachuah za in pe cio ko hna seh. Tampi ka lawm. Kan phut tawk lo in dawtu vialte a kan petu kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. A kan dawtu vialte hna nan herh ning cio Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan nih ka pa le unau rual hi minung panga an si. Ka pa hi upa cem si. Cun atu i a thimi a pa hi a changtu kan i mi far pakhat te an nei. Cu ka ni cu keimah hmanh in ka thei sasai lo cu khampat ah khin pasal rak nei le tuante a rak thi cu i a fanu cu ka hin hi dawt ṭha nu hi a rian ṭuannak in susi ṭuannak in thilri hmanh van i put ṭhi ṭha lo khin a van lan ve. A fanu dawt ṭha zong hi a phan rih lo. Thaizing ah hin amah nih hin a pu ruak cung te ah hin thangṭhat thla zong hi sa ko seh kan ti le a fanu zong cu a hung phan kho rih lo. Cun a van chang deuh a fa ah hin hika Abraham nu hi si. Cun a hniang cem hi cu tahan a um. A fale hi hika ummi cu an um lo. Vei ah khoikam hi si cuka cun pakhat te khi um ve. Cu lawng cu si le annih unau rual hi minung panga te an si le kan nih cun a kan thih tak tuan te ah ka pa nih khan kannih Malaysia kan um lio khan a kan thih tak ve. Cucu si le atu ka ṭa le chung an unau rual hi minung pasarih an si. Le a kan thih takmi kha ni kum kum hmasa Rachel pa te di an i ṭhial hlan deuh te i Thlantlang bom an domi a rak i lamh sualmi kha khai a thimi te zong kha hi a u deuh kha si. I keimah hi ni can nu a chuah ka te hin nu pakhat te nih hin a rak kan thih tak a u deuh zong nih hin. Cun atu ah hin Pam Bawi Chin hi a van sim pathum nih an kan kal tak i pali a nungdam ah an cang. A hniang cem hi Malay ah um, upa aa chang veve hi Laitlang an um. Ka hin Rachel pa hi si. Unau pasarih chungah minung pali te hi a nungdammi an si. Le zan caan ah hin chim ka duhmi cu lawmhnak bia chim zia zong hi ka thiam lo. Zeitihin dir ning le chim ning ti awk zong hi ka thei lo. Ka lung hi a caw, a khuaruah awk zong khi ka thiam lo. Asinain Pathian a ṭhat tuk ruangah hin damnak a kan pe i kan phut tawk lo in Khrihfabu buli hmunkip in retheih kan pek hna i cu an retheih lawng hmanh si loin kan caah nifatin zan fatin te thla an kan campiak i cu an thlacamnak thawng tein cun nihin ni tiang zong hi tiang tlam a tlin khawhnak zong hi sin an thlacamnak thawng ceu in cah hin lawmhnak ti lo chim ding hi zeihmanh hi kan nei hrimhrim lo kanmah ah hin cun kanmah ah hin hmuh ding zeihmanh a um lo na tein Khrihfa ka, ka chim zungzal. Kan nih unau rual hna hi zumtu Khrihfa ah hin rak um hlah usih law zei ko khi hme kan va lawh hnga mi sinah ṭhatnak a ngei lomi, tuahsernak zong a ngei lomi, fimthiamnak zong a ngei lomi hi kanmah dinfel ṭhatnak zoh lo tein a ruang si lo tein a zong ah tiin zumtu hna nih thla an kan campiak le an kan dirkamhnak thawng te khin kan dir khawhnak khi a si i zumtu mi kan rak sinak hi zeitluk mi van ṭha dah kan si ti hi chim lo hin ka um kho hrimhrim lo zeicahtiah cun kanmah chungcung hrimhrim ah hin mithmuh kuttongh hin a lang zungzal tikah hin Pathian hi min ka thangṭhat ko. E hmun kip ka kip atu Detroit ah siseh a thihnak hmun ah siseh ka ah Mulin lei ah siseh tu kanmah Khrihfabu zong seh thilrit lian ngan taktak kan in khinh hna. Nan caan vialte nan kan pek dih. Cu lawng hmanh si loin hmunkip kakip ah Khrihfabu chaw le va vialte, pumpak chaw le va vialte siseh, hitluk in rian le khai lakah caan pek tein zan fatin te kan umnak hmunhma cio ah kanmah lawng chia lo tein thlazan kan campiakmi hi Bawipa tu nih in cin kin piak ko hna seh, rian nan ṭuan piakmi hi nan herh ning cio thluachuah in pe ko hna seh ti bak lo hi cu kan nih unau nih hin chim ding dang hi zeihmanh kan nei lo. Kan biakmi kan Pathian sin tu hin thla hi ka cam tawn i cucu a si ko. Tuzan caan zong ah hin lawmhnak ti lo hi chim ding zeihmanh hi ka ngei lo. Ka fa Baby Sang thi khin a kum khat hmanh a van tling deuh rih lo. Ani kha zun thla ni 29 kha thih sele atu ah hin a pu bawi nih a van phuat rih fawn tikah hin kan ningzak ti zong i hrial awk a ṭhat fawn lo, kan lungfah a ti zong i thuhtak awk zong ṭhat fawn lo a dir tikah hin a zeiti khuaruah awk hi ka thei lo. Asinain a nungmi Pathian biami kan si caah zumtu hna an rianṭuannak cu kanmah chungcung hin a tak in a lang ko timi hi ka van hmuh tikah hin lawmhnak ti lo chim ding kan nei lo ti ṭheo hi ka chimmi hi a si ko. I cu vial cu va siseh law a dang kha cu an van chim dih ko caah khan hi ka ṭa hi nihnih ni zan ah khan a thi. A thih lai zan ah khan keimah lawng kha ka um. Nihnih ni zan ah khan Florence pa kha Detroit ah nan theih bang in nai niruk ni te cu kan fapa lungphun cu thlacamnak tein minung tawmte tal thlacamnak tein tuah ko sih ti kha kan van chim tikah khan Hnemku le a fa kha Detroit an va kal i a pa nih khan nithum ni ah van kan la ti an ti ah khan zan khat riak an va kal ko ning a lang kal hnak cun a ti le a va kal le ni hnih ni zan ah khan keimah lawng kha ka um le cu ahcun zan pakua khin a van ka chawnh le 11 tiang kha van ka chawnh. U kan ngai tuk saupin kan chawnh lai mu a ti e hong ka chawnh rian zong ka ṭuan lo nain ka van in chawnh hna lai ka ti zong hin mi rian ṭuan lio mi phone chawnh kha hnahnawh kan pek hna lai ti ka phang caah khan kan chawn ngam hna lo van ka chawn van ka chawn ka ti le kan i chawn lengmang sau tuk kan i chawn. Hmaithla hi kan ar hi an lak cang lai i cutikah cun umawng te maw ka va tlawng hmasat hna hnga maw, Mulin ah maw ka kal hmasat hnga maw, Detroit ah maw nanmah sinah hme ti hi ka lung kaa thle kho rih lo a ka ti. Aw a hlat deuh paoh kha van tlawng hmasa law a naih deuh kha neh hnu deuh zongah khan na van tlawng pah te hna lai tiah khan kan ti ka unau cun. U na ngaihchia hlah, na tha chia hlah a ka ti. Amah nih cun van ka hnemh lengmang le aw van ka tlawng ko, na nau a kan kaltak nun ka li leng ka thlakam. A caan ah Male hna ka tlung, a caan ah Thlantlang hna ka tlung, khua hna ka tlung le pakhat pakhat nan sin ah hin ka thinlung cu a vai nain ka pum hika hin um le si ko, van ka chawn lengmang ka hei ti le mah caah cun aw keimah pei ka um ko cu hi kei nupi fate nei ka si lo ee, ka van hmaithla cun na sinah ka ra lai le saupi na pawng te ka um lai tiah khan a ka ti. Kei zong hi ka tupa baby sang kong ka ruah hin cun ka ngaih hi a chia tuk ka hnathlam ah hin ka pu bawi a ka ti le anih le a cawlcangh ning le a sining kha a cuang peng le arti ka char ah hin e ka mitthli hi a tla lengmang ko le keimah hmanh tluk ka tuar ahcun ka u hi zeitluk in hme a tuar hnga ka ti le Atu cu na sinah saupi um ding in ka von ra lai. Kei cu motor in cun ka ra huam lai lo, vanlawng in ka ra tlung te lai kha a ka ti. Aw si ko si ko ka ti. Cun kan i chawn le ka pate le hna na chawn hna maw ka ti. Tian zan ah khan mui lang in kan i chawn ko a ti. Cun pakua kha 11 kha a van ting khan e Robin a lawi cang le na tupa a lawi cang le hi a caan zong sau cang kan i chawnhnak kha thaizan ah kan i chawn ṭhan te lai mu kei zong ka van i tim tuah ve lai le ka ti. Cun ka dum thlawhnak le vei kha kholh ṭawl lo khan ka ṭhu tikah khan khan a timi cu u thla rak kan campiak e luat kan duh tuk ah hin luat lo hin kan um caan hi um tawn le cucaah cun thla rak kan campiak aw a ka ti. Zumtu vialte nih hin a luat lomi kan caah hin thla an kan campiak. A dingmi hi a luat lomi nan si hlei lo. Kanmah bantuk zong hi a luat lo cemmi kan si kan caah hin thla an cam peng. Nubu zong nih thla an in campiak peng ko hna khah. Kei zong atu bak hin thla kaan campiak hna lai le ka u nih thla a ka campiak timi te kha rak thei law rak ruat aw ka ti le a hawipa pa dawt he cun an si le e siseh siseh kha mangṭha tuk ne thaizan lei hna kan i chawn ṭhan te lai a ka ti le kei kha Robin a van i kholh dih bak cun ka lut colh ve le kaa kholh ṭawl colh ve cun ka lut le e lungtho te i thlacam a ka cah lio te ahhin van cam ning ko ka ti ka van cam le ka van cam dih i keimah lawng ka si kaa hngilh hlei ṭung lo ka ti le phone kha ka van lak bak ah khan hi ka ni nih hin a van ka chawnh. Maren nu thawngpang chia kan theih ko ṭung zeitin hme kan um lai a ti le zei thawngpang hme khoika lei in hme ka ti le kan pu bawi kha motor nih a ṭaih an ti le atu bak kha Michael pa nih a van ka chawnh ko a ti. A si lai lo atu bak kha phone kan i chawnh dih si atu kha pei kan i chawnh ko cu ka ti atu bak kha a van ka chimh ko a ti. A cu vial cun Rachel nu nih khan a ṭah bu khan a van ka chawnh. Ufam ubawi a thi an ti ko e hi motor nih a ṭaih an ti e a ti le. Atu hme kan i chawnh ko cu a si lai lo ka ti. Natein khan aw a si lomi thawng cu an kan chim lai lo ka ti. Sinain aw ka ṭa nih hin ka u hi a lung a fak tuk cio si le a lung a fak chin awk lai tiin pei maw a van ka chawnh ta le a sining vialte a van ka chimh dih ta le thlacam te zong hi a van cah lai le a thinlung thabatnak zong hi a dai deuh lai tiah hin a van ka chimh ko hi ti khan ka van i ruah le cuticun minung kan nunnak kha si ko cutluk in cun vai vanlawng in ka van ra te lai a ti le vanlawng nih a rat ding hi a ruak i a rak ka phanh ding hi a rak ka chimh ko lai hi teh ka ti. I atu zong nan thlacamnak thawng tein ruak zong hi a ra phan kho lo sual lai ma tiin lungrethei tuk kan um lio ah hmunkip kaa kip thla kan campiaktu hna nan thlacamnak thawng te kan sin te zong a rak phan i thaizing program le caan vialte zong kha vawlei kan chiah dih hlan lo tiang kha cu thlacamnak te khan kan bawm ṭhan rih u law cun Laitlang lei ummi ka nute le ka pate ka nute hi cu a zumhnak hi a ṭhawng Pathian thangṭhat nun a neimi si ka pate zong hi a si ve ko nain ka pate hi a tuar kho lo tuk cun a u deuh Ṭial Sang hi rawl zong ei lo tibak khan a um le atu Van Bawi Chin hi nan theih ko cu te a sining cu hi sinain ka ṭa le vialte lakah hin lungthin zong a nei hmurka zong a tam cem ci le kawl hri le hruang zong hi a zawt kho cemmi si a ding a ei ko na hin mi he va sik va huat ngai le mi cungah ṭhat lonak biachia kha va chim le vei khi cu a hmang lem lo kan sik zongah hin ka palh ko ti i holh lo te i a lu aa khun i ti khi ummi khi a si tikah hin a awka hi tam tuk a unau dang cu hi Rachel pa nan theih ko hi a u zong cin an si ṭhiam a awka tlawm tuk mi an si hi Van Bawi Chin hi mi zei paoh atu le fa zong nih an tlaihchan dih hmunkip kakip ummi zong hi nih hin an tlaihchan dih tihin a si tikah hin a kan cawi let taktak mi khi si le ka pate hi a tuar kho lo ngai. Cah cun Malaysia ummi a hniang cem a naupa caah siseh Laitlang lei ah a unu le a upa um rihmi zong hi hi ca zong hin kan te ka pate ca zongah khan lungsi tein Pathian thawng tein zeizong vialte hi Pathian thawng tein teinak an rak hmuh khawhnak ding ca zongah khan thlacamnak in van kan bawm rih ko u ti te kha ka. ka van in sawm hna. Lawmhnak tampi ka nei. Bawipa tu nih nan herh ning cio thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzan caan ah nan hmaika ah tlawmpal te van chim ve ka duhmi cu kei hi biachim holh rel hi ka thiam lo tuk le tuzan caan ah hin Pu Bawi a dawtu hna Khrihfabu member dihlak lamhlat in siseh lamnai in siseh a rak rami nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kei cu Pu Bawi in kan i thei tuk lem lo. Asinain anih cu mi tlaihchan zia a thiam le ni nih zei rian a va ṭuannak hmanh ah khin ar in ar in a ṭuan hlan Dallas lei i rian a ṭuan lio zongah a van ka chawnh tawn. Ni nih nan dam maw zeithla nan lawh a murka hi a tam le he tiah hin amah tu nih hin a van ka chawnh tawn. Asinain nih hin kei nih cun a caah hin thazaang pakhat hmanh hi ka pe kho bal lo. Sihmanhsehlaw atu tan ah hiti bantukin ruah lo piin a van kan ton tak tikah hin khua ka ruahmi cu a thi hlan deuh vak te ah khan a van ka chawnh ṭhan le Ni ni tlang ah kai ding ka si thlacam ah kal ding ka si le thlacamnak in rak ka bawm aw a ka ti e ka ti le thlacamnak in ka rak in bawmh lai mu kha fel tein um na vai zuam la aw ka ti e ti le kha ti khan holh kam ṭha tein hin ka lungre a rak theih tuk lio caan zong ah hin a van ka chawnh tawn le amah hi thazaang a rak ka petu hi a si. Cucaah cun hiti bantukin ruah lopi in hin a kan kaltak tikah hin Kei zong kai lung kai lungsi kho lo. Hiti bantuk in kan chungkhua te zong in kan ra kho lo le tihin kan nufa in dawtku he nihin chun ah hin kan van phan kho ve le tuzan caan ah hiti bantuk in ruah lo pi in a dawtu hna Pu Bawi a dawtu hna ka van in hmuh hna tikah hin kai lawm tuk le kanmah kanmah u le a nau a chungkhat a sarawh rualchan hna kan nan dawt deuh Jesuh a dawtu nan si zia kha ka van in hmuh hna tikah hin Pu Bawi in ai hlawh hrimhrim lo. Pu Bawi nih hin nan thil ṭha hi a tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo sinah balte in Bawipa nan dawt ruang le Bawipa nan ṭih ruangah hi ti bantukin Pathian min in amah ṭhutpitu le dawtu vialte minung hi vialte ka van in hmuh hna tikah han kai lawm tuk timi te kha Tuzan caan ah hin nan hmaika ah hin van chim ka duh. Kei hi a pa i a farfa ka si, a ni ka si ti kha van chim ta ka duh, kai lawm. Ka min Thang Kio ka si. Lai Christian Church ah pastor ṭuan liomi ka si. Kan Pu Bawi hi LCC Khrihfabu ah a um i hika hin ngaite tiah cun member a si hmasami a si. LCC Khrihfabu ah a van ra i ka hmun ah khin rawlulhnak ah kar hnih masikha a kal. Cu khawh cun kan sinah a van i ṭhial i zeimawzat ka khin a um. Nun ka cawng lai ti a tlun ah hin ka hal. Zeitin khika na kal cu thawngṭha bia naa fiang maw, zeitin thi law zeitin dah na um lai na fiang maw ka ti le a ka fiang tuk. Pathian fa ka si, ka nun hi kaa fiang tuk cang ti kha fel tein a chim le khamhnak thawngṭha hi a thei i ṭha tein aa fiang i rawl zong a ulmi a si. Victoria camp ah zeimawzat a um i thawngṭha bia ṭha tein a theimi a si ti kha chim ka duh. Le nihin ni ah ruah lo pin kanmah sinin member a si a la i Michael pa nih rian zong tlawmpal a ṭuan, pekchanhnak zong cheuhra cheukhat zong hmaan tein a pek ṭhaisan a ṭuan. Zeihmanh sisehlaw Michael pa nih hika tu hin ka sinah um ko ne tiah Alabama ar in ah a kalpi i Cuka cun rian a ṭuan. Cuka zong in cun cheuhra cheukhat hi a van kuat tawn le aa ruah lo pi ah a thawng kan theih le naite zong siapa cung in a va tlawn hna le cu ahcun a nuam tein an va um ko. A thawngvang kan theih tikah hin kan ngaih a chia, kan lungre a thei le lamhla deuh kan si caah hin hika lei ah Grand Rapid lei ah a ummi kan um. A member a sinak cu Lai Christian Church ah a si. A nunnak a liamnak hmun hi Alabama farm ah a si. Khrihfabu ka khin an um ve. GCBC a rak umnak ṭhing hi CBCGR a u a nau le an umnak hi Detroit DCBC a si rua tiah ka ruah i a min kha. Cuticun Khrihfabu kip lo khin dawt tonhmi a si. Le thawng ka hei hlat i khika lei ah an Khrihfa upa le pastor te zong a kan pu bawi hi zei si paoh le hika hin kanmah nih sim ko si an ti. Michael pa zong na lungre thei hlah, kanmah hin chia ko si an ti. Hika lei hin ka van chawnh i a Khrihfa upa church chairman seh pastor seh ka van chawnh tik ah kanmah member a si ve ko, nan lungre thei hlah u an ti. Detroit lei ah cuticun khi tikhin a ka kip loin chungkhat a rak ṭhutpimi nan um i member cu kanmah atu lio cu a si ko nain member hmunli phunphai ah a ummi si. Kan kip loin member a va si thengtheng lo nan ti lo, kanmah nih kan sim ko lai, kanmah nih kan dawt tiah nan ti cio i zei paoh ṭau nan lak dih cah khan kan i lawm ti kha chungkhar le Khrihfabu an in chim ka duh. Hika lei zong CECUSA timi hi um ve kanmah lei pehtlaihnak ah cuka hmun in cun Khrihfabu 12 kan um i cu zong nih cun a LCC nan ngaih kan in chiatpi hna, kan ngaihchiatpi hna, nan ngaihchiatnak kan in hrawm hna, zei paoh siseh law khah zeitik ah thlavui si lai tiah an kan hal i kanmah khua a si lo tikah chungkhar kan hal ta hna lai i thihnak le nunnak kong ah han cun thi le sa nawl hi a si ngai i Khrihfabu kan va um ve zong ah a unau kan hal ta hna lai le anmah duhnak ah vui ko hna selaw sihmanhsehlaw kanmah member a si ko kan ti. CEC USA zong nih an si khawh tawk cio in ṭhutpinak an kan neih, hnemhnak an kan neih i zei poah ah lungrethei lo tein an kan tuah. LCC Khrihfa upa zong nih hika lei ah lungrethei ngai in CBCGR kan chawnhpiak ko hna, pastor kan chawnhpiak ko, Khrihfa upa kan chawnhpiak ko hna an ti. Kan in chawnh hna tikah a zei paoh kanmah nih ṭaun kan lak dih lai, nan lungre thei hlah u tiah nan ti. He tiah thlan hmun kong ah siseh, din ei chuan khin ah siseh, tuzan bantuk zong ah hin siseh, hi bantuk in nan kan zohkhenhnak caah kan i lawm. Lensing lei in kan pastor te siseh cun hikan Michigan State chung ummi Khrihfabu kip in pastor tampi sin zong thawng nan thanh i kan ngaihchiatnak nan kan hramh, atu zong nan kan ṭhutpi. Tuzan zong ah hin Lensing kan chat pastor zong nih thawngṭha a chim ding a si tikah hin kan i lawm. Hika khua khatlei ah sia bawite zong siah hika ngaihchiatnak nan kan hrawm caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i hi vialte kan hmuh tikah hin kan pu bawi hi Pathian nih a dawt. Khrihfabu kip nih nan dawt tonh, kan dawt tonh. LCC cu a min pu kan si nain retheitu khan kan dihlak lungrual tein siangrual tein Laimi kan sinak in Khrihfa kan sinak in hi bantukin i simhlawm a simi hi amah hi hlah maw a sunglawi khun tiah ka ruat le Bawipa ka thangṭhat le hi kan hmuh tikah khualei ah ummi nu le pa hna siseh, chungkhat rualchan hika ummi siseh, Bawipa nih a kan umpi ko, Bawipa nih a kan hnemh ko, kan pawngkap a kan kip lo khin ti khi ka hmuh tikah khin nan hna ngam u, Bawipa cun lungdai in um u. Amah zong khamhnak a fiang balmi si i Pathian dawtnak ṭha tein a theimi a si ko. Vawlei ah hin kan nun chungah hin a cheu hi kan tei lomi um, a cheu nih vei ah mi kong ceih hna hi kan tei bak lo cu, a cheu nih hin zu tei lo kan um, a cheu nih hin kuva tei lomi kan um, a cheu nih monster tei lomi kan um le kan tei lo leng luang ko le ka chambau leng luang kan si. Au chambaunak hmanh langhter ka duh lo, vawlei han tlamtling mi kan um lo ti te lawng kha chim ka duh mi si. Ani a tei ve lo mi cu zu te he tei ve lo le sihmanhsehlaw khamhnak thawngṭha bia ṭha tein a theimi a si ve i vawlei lei in siah, Khrihfabu lei in siah, khuami lei in siseh, hi kan kip lo in dawt tonmi fapa Pathian a dawtmi a si. A dawtnak hi Pathian nih a langhter. Chungkhat rualchan zong kan pu le chung vialte nan hna ngam ko u. Bawipa nih kan pu hi a dawt ko ti kha van chim ka duh. A rami nan dihlak cung kaa lawm i atu ah hi ti bantuk in Khrihfabu kip in dawtnak a langhtermi hmunkip um zumhnak ah Khrihfabu kan hawile hna siseh hika khua ummi nan dihlak cung lunglawmnak tampi kan nei ti kha pastor ane in chim ka duhmi si. Thaizing ca zong thlacam hna usih law nikhua caan ṭha kan hmu i kan phone nih hin cun a phunphun a piah ko la mu ruah sur ding phun si sihmanhsehlaw Pathian hi khuadawm nawl a neih khotu a si thli rian a fial khotu a si le nikhua caan ṭha kan hmuh khawhnak lai thla tu cam ko hna usih ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Keimah seh ka van chim ve. Chin Baptist Church Grand Rapid hika Khrihfabu in keimah seh aiawh in bia chim ka van duh. A ruang cu Pa Bawi cu hika zongah kum thum kum li tiang member in a rak ummi si i hika hmun te zongah khua a sami ai pummi kan fa kan nau a si ve caah rianṭuannak he pehtlai in siseh ṭhutdirnak ah an i ṭhial Detroit ah Rachel pa le te a va um. Cu zongah khin ka va ton ṭhiamṭhiam i Pathian bia zong tam ngai te ka cawnpiak ṭhaṭhiam khi ka zong hika zongah ka thawngṭha ngaimi Bawipa dawtmi ban si ve le minung lei in UN khuasaknak ah pehtlai in phunpha cu i ṭhial a si caah khan a vai i ṭhial le LCC ah member tha a vai pe le sihmanhsehlaw nihin ah chim ka duhmi chungkhar tha u le nau vialte nan lungthin ah um loin hi Khrihfabu zong nih siseh lunglawm tein kan rak in cohlan hna bantuk in Siakio nih a kan chawnh bantuk kan fa si ve ko cu teh kan ti le hika te zongah lunglawm tein kan in dawnmi hna a si. Hika te zongah amah zong vui khawhnak zong kan neih le kan van i lawm tuk ve. Kan fa kan nau minung nih a ṭialmi member a tlau khomi ah ṭialmi a va si ta ko i Khrih nih a kan cawnpiakmi he pehtlai in cu zumtu cu u le nau ti a kan fial caah kan za tein Korin kuat khat ah kan hlei ding ah pum pakhat chungah nge kan sinak baptisma tipil Khrih chungah a kan pek dihmi kan si le kan zumh bak in cusi caah Paul zong nih Zentel um ti lo zu um ti lo sal um ti lo kan zate a luatmi kan sinak pumkhat kan sinak kan cawnpiak le cucu minung nih a ṭhenmi ritu le i hruainak a va si. Sihmanhsehlaw Khrih ah cun vailam ah cun a um ti lo i thisen thawngin kan zate pumkhat u le nau kan sinak kha kan hngalh caah le tuzan zong ah siseh thaizing ruak kong ah siseh zei paoh ah lunglawm tein Khrih ah unau kan sinak khal in kan in don tha timi te he pehtlai in chim ka duh le chungkhar siseh u le nau khua vialte zong zeihmanh nan lung ah zeihmanh um lo tein lunglawm tein unau kan fa bantukin kanmah zong nih kan ti khawh tawk cio Khrihfabu nih kan in zoh kho ding tha tein kan in zoh ve ko tha kan tuah khawh tawk tein timi te kha chim ka duh. Nanmah cungah zeihmanh i phur awk a um lo. Lianlian pa le bang nih cun eh zeiti si paoh ah kan ding ba zak kha a van ti pah tawn le eh si dei bam lo ti khan si lo ka van ti zei paoh kha eh hmai khah loin tampi nan van um khawh men lai sihmanhsehlaw nan chung hrimhrim ah um hlah seh ti kha chim ka van duhmi cu si. Si de selaw pa bawi pehtlai in nihin chun zo kei zo khua ka van ruah funeral service zong ah ka van kal zong ah ka lung nih chun a van ka theihter ngaimi ka naupa thiang a thih kha a van ka theihter ngai ve. Luan cia kum ti ah kan nau thiang cem zong motor nih a ṭaih le a thi ve i kan sata cuticun a si i pa bawi tha nih chun ka van hmuh ve funeral service ah a van ka theihter ngai le atu zong ka naupa thiang tampi a van ka theihter ṭhan le minung kan si caah tisa nih cun a theih i thlarau nih cun a ti lengmang. Jesuh zong nih thlarau nih a theih ko. Tisa in kan nun ve caah tisa nih cun a rak celh ve lo i Keimah zong atu tiang hmanh i a chel caan ah ka naupa hi ka ngai tawn i ka nau aw na um ti lo eh ka ti tawn. Le hi zong ah nan dih zo cu si nan unau pa ti na van si ve tikah a van ka theih ngai ve Bawipa tu nih in dem ko hna seh chel caan ah keimah bantuk zong a chuak te ko lai nan ngaih caan um te lai a aw um ti lo a mui um ti lo chawnh ding um ti lo thih nu pin lei lawnglawng ah thlarau pum lawng ah kan i phuh te ding si caah a rak har ngai mi si cu si caah thihnak hi a rak fak ngaingai ko Cucaah Israel mi zong cu ṭhiamṭhiam in an ṭah tuknak le a thla thla in an rak ṭahnak kha rak si. Biakam hlun khi zoh la, na hi ṭah khawh ning e zu in thla thla tiang in a ṭapmi miphun an rak si ve ko. Le nihin ah nan tong te lai, hmailei zong ah sihmanhsehlaw keimah bantukin Pathian nih ka kal lai Jesuh nih ka Pa sinah bawmtu kan thlah lan hemtu a timi Thiang Thlarau kan nei le kan chungah cucu sawm lo bang u lo nan kalnak zongah cu nih cun a kan umpi bantukin kan chungah in them ko hna seh kei zong ka theih lo bang keimah lawng khual ka tlawng dai zong kha an inn lei ah ka va kal le ka nulei thla mission conference ah Farm Baptist Church ah ka va kal pah zong ah an inn ah ka va luh pah le lampi ah cu ṭhiamṭhiam motor ka bawng ah ka au ka viu oh an inn cu ka va phan te khen keimah zong ka va um ve ko dai ah le Pathian rianṭuan ka si nain sihmanhsehlaw tisa cu a zaang a rak der le tisa cu tisa si kan nun ve bantuk ah kha bantuk kha dirhmun kha ka si ve. Nan dih zo nan um te ve le hmailei Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. Nan ngaihchiatnak kan i hrawm. Khrihfabu chungin pumkhat kan sinak Korin kuat khatnak 12 ah Paul nih a ṭengge pakhat fa ahcun pum dihlak a fak ti bantukin hika u le nau Salo khuami Chin Baptist Church ah a simi member hna nan fah cu kan cu dihlak te kan fah bantuk kha si caah a ṭengge kut pakhat fah kepi a fah cu pum a fah bantukin kan nih zong kan in ngaihchiatpi hna, kan in fahpi hna, kan in tuarpi ve hna. Cu si caah kan van i khat dihnak Pathian be pehtlai in timi he chim ka van duhmi cu si. Bawipa tu nih hi nan tonmi he amah nan i pehtlaihnak ah zor chintu nan unau le nan chungkhat le khuami si loin nunnak hi zeidah si ti hngal in Bawipa ca a nung kho chintu u le nau chungkhar nun a tawi tukmi hngal in nun hi zeidah si ti hngal in Pathian ca minung caah a nung kho chin lengmang tu u le nau chungkhar sahlawh khuami nan sinak tu ah Bawipa nih in thlen piak ko dah seh timi kha tinah chim ka van duhmi cu si. Kai lawm tuk lunglawm tein kan in don hna. Nan le kan thinlung dihlak in kan in don hna. Kan fa kan nau a si ve timi kha fak piin langhter kan duhmi a si. Kai lawm tuk Bawipa tu nih daihnak a sin i rami nan cungah tlunter ko seh tiin ka bia ka donghter. Kai lawm. Tawite taktak an si. Ka van i tenh ka van i tenh ta ve. Thaizing kha cu minung kan tam tuk cang lai tikah khan ka van i khi caan zong kha van vei lai ca ka van i tenh. Khrihfabu cungah khan lunglawmhnak te van chim ta lo kha ka van duh ve lo tikah khan tuzan kan tling lem lai lo nain khan tuzan i ka van i chimmi kha ka van i rinh te ko lai. Nai ah khan khi khurkhua ka ruatmi cu Ziahme Bawipa khi ka lungchung khin ka bia ka chim cu ziah Pathian hika kan biakinn hi mual kai ruak vuinak am si ko lai ti khi ti khi ka lung ah khin a um. Sinain ka lung ah a chuak ṭhanmi cu khi Pathian biahaltu dingah nangmah cu zeitluk na si timi bantuk khi ka lung ah khin a chuak ṭhan tikah khin aw Pathian na khuakhan si ko ti khin ka ruah. Le atu i ka van dir hnawh chem cemnak zong cu Khrihfabu nih kan khua hi tluk hin atu ruak thumnak tiang nan van kan tawlrel hi ti bak kan ti tikah khin kan i lawm hringhran. Mualkai chung Mualkai chungkhar lei in kan i lawm hringhran timi te kha tawite taktak khi ka van chim khi tu hnu zong khi kan van chim kho ṭhan ti theng lai lo le tuzan kan van i chimmi te kha Khrihfabu nan cungah khuami kan i lawm tuk ko timi te kha ka van chim duhnak si. kan cam hna lai. Lianhngannak le sunparnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian. Na fale hi a thuk bikmi muihnak chung i kan kal cuahmah lio zongah na kan kaltak bal lo i kan pawng tiah na kan dir peng peng caah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat seh. Kan ngaihchiat lio, kan mitthli tlak lio, kan ṭahhram lio ah hin nangmah cu lam an kan hruaitu na si. Nangmah cu a kan vengtu na si caah na sinah lawmhnak kan rak chim si. Tuzan caan zongah Bawipa hika zawn ah kan dawt ngaingaimi pa Van Bawi Chin Bawipa a liamcia zarh ah khan ruah lo tukin motor in nih a ṭaih i vawleicung nunnak in an kan liamtak tikah Bawipa kan Pathian Khrihfabu u le nau chungkhat rualchan vialte a theitu vialte zeihme kan ton zeihme cang tiah Bawipa thindomh in um fir a si. Maw Bawipa kan Pathian ka Pa ngaih a chia hringhran lung a kuai hringhran ko. Sihmanhsehlaw Bawipa kannih cu hi thihnak hi kan donghnak a si tiah a zummi kan si lo i nangmah nih na kan pekmi thlarau hi hi kan pumsa a thih hnu lawnglawng ah thlarau cu a nung lai i vancung ah kai i zungzal ai din lai tiah a zummi kan si. Cucaah cun na fapa mithiang Paul nih cun thihnak mi cung i fahnak na pek khawhnak na tur a fak tukmi cu khoika dah um tiah kan ti te lai tiah a ti. Maw Bawipa kan Pathian ka Pa cu kong cu zummi kan si. Nihin hi kan donghnak si lo. Nihin cu i Pa Van Bawi Chin hi vawleicung nunnak a tisa a liam hi a donghnak si loin vanram tu ah ai thawh si caah na min kan in thangṭhat si. Thawhṭhan a zummi na kan siak hi mi van ṭha bik kan si. Kannih cu hi tisa hi a donghnak bik kan i ruahchannak a si lo i thlarau in kan nung lai i zungzal kan nung lai i Pa Pathian ka zungzal in kan thangṭhat lai i a thi kho ti lomi pum kan i hruk lai ti a zummi kan si caah na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian ka Pa minung kan si rih caah atu bantuk thih lonak kan ton tikah hin Bawipa kan Pathian ka Pa Khrihfabu chungkhat sawh rualchan vialte nih he tiah Bawipa kan ngaihchiatnak hi kan i tuam muai. Bawipa kan Pathian ka Pa Lai Christian Church mulin ummi si hna seh, Bawipa kan Pathian khika ah Georgia i kan unau Khrihfabu si hna seh, Bawipa kan Pathian ka Pa Detroit Khrihfabu si hna seh, a hlei in hika ah Grand Rapids Chin Baptist Church hna si hna seh law nangmah nih Pa Van Bawi Chin in na fonhtonh hna i Bawipa kan Pathian ka Pa thazaang ṭhawng taktak ah na ser hna i hi ngaihchiatnak hi a hlat ngaingai mi hmun khin si ko hna tein Bawipa chungkhar hna duhdim tein diriam tein ngaihchiatnak caan ṭha anmah Khrihfabu hmangin na tuah caah kan lawm na min kan in thangṭhat seh. Bawipa an pastor vialte, an hruaitu vialte thluachuah hna law na thinlung an kennak hi ṭhawnter chin lengmang ko hna. Hi ruangah hin Bawipa kan Pathian ka Pa thlaw na chuah hna lai i lam ṭha na hruai chin lengmang hna lai caah na min zong kan in thangṭhat seh. Bawipa kan Pathian ka Pa hika ah hin a unau taktak simi Rachel nu le pa ca zong thlacam kan duh, nangmah nih zohkhenh kilveng hna. Hi ngaihchiatnak hi an caah Bawipa kan Pathian ka Pa nangmah lei tei an rialnak si ko seh. Bawipa Malaysia i ummi an naute ca zong thlacam kan duh. Bawipa kan Pathian ka Pa zeitluk in dah a tuar lai ti theih si. Bawipa kan Pathian ka Pa tunai te ka chawnh ko mi ka u cu zeicah dah tu bantuk in a ka liam tak e tiah Bawipa a celh hrimhrim lai lo. Cucaah nangmah cu a hniamtu si ko tiah zaangfah kan in nawl i Bawipa kan Pathian ka Pa vai lang law nangmah nih Bawipa kan Pathian na thiang thlau hniam ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl ṭhan ko. Laitlang i a u le a chungkhar vialte hna ca zong cam kan duh i Bawipa kan Pathian ka Pa nangmah nih hniam ṭhan hna leng ṭhan ko hna. Atu bantukin Bawipa kan Pathian ka Pa hi America ummi cu Laimi cu santlai lo kan si caah. Chawva zong in Bawipa an bochanmi a si. Bawipa kan Pathian zeidang zeidang ka pa. Bawipa mi a kilhkamhmi si. Amah hrimhrim zong hi mi hmur ka tam a si i Bawipa chungkhat sulawh rualchan vialte unau vialte a chawn i a hnem tawnmi pa si tikah hin zeitluk khin dek an va tuar hnga maw? Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa minung nih kan hnem kho hna la lo. Cucaah nangmah nih kan hnem piak sawh ko hna tiah Jesuh an min zaangfah kan in hal ṭhan ko. Maw Bawipa kan Pathian ka Pa thaizing ruak thlak dingah timhlamhnak minung lei cun kan nei. Bawipa hi ruak thlaknak ah hin Bawipa hmunkip ka kip in Bawipa ruak thlah ra dingmi khual in tampi an um. Nangmah nih Bawipa kan Pathian an lam tluan ah lam hruai ṭhan ko hna. Kan ṭih tukmi thawngpang chia vialte kan khamtu Pathian nangmah si ko tiah zaangfah kan in nawl ṭhan i thaichun hika hmun ah ruak kan i thlah tik zongah khuacaan zong Bawipa nangmah sertu na si. Kan duh ning si ahcun khuacaan zong ṭha mi te kan pe sawh tiah zaangfah kan in nawl i thaizing kan ruak thlahnak ding program vialte zong hin na kut chungah kan in ap ṭhan si. Tuzan caan ah Bawipa kan Pathian ka Pa minung nih kan neihmi Bawipa i hnem u. Bawipa kan Pathian ka Pa pakhat le pakhat thazaang i pe na kan timi kan tuahmi vialte hi hmurka in siseh hlasaknak in siseh atu tlawmpal ah thawng ṭhan a si lai. Bawipa hi vialte hmang ṭhan law Bawipa a hlei khun in chungkhar hna caah Bawipa kan Pathian hnemtu siseh law a rami vialte kan caah hin Bawipa thihnak hi kan hmaika cia um ko e. Cucaah cun hi nunnak ah hin kan ruahnak hrambunh si loin nangmah nih na kan kamhmi vanram tu ah hram a bunhmi kan si khawh nakhnga ding caah atu zan caan i kan hmanmi program vialte hi kan nunnak thiang thlarau in kan chimhfian ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl ṭhan si. Tuzan caan kan caan vialte na kut chung apin kan Bawipa Jesuh min lawng bochan in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Caan a kan hmang piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan caan kan van peh ko lai i tu caan cu siamah a thluai sinin solo kan van ngaihnak caan si lai i cu a dih in cun thawngṭha chimtu nih khan thawngṭha chimnak in caan a van kan peh piak colh te lai. Solo sak dingin siamah a thluai kan van sawm. Kan Zion kan kal lio ah lungdong le thaba ngai in kan ṭap kan ṭap tawn e hnemtu ṭha ngai bu in kan dawtmi hna nih thlam maw lei ah an kan liam tak fawn. Vawlei cu tlamtling lo ṭhennak ram a si. Vanlai bantukin kan chuak lai. Van Jerusalem khua tho nuam ah. An chim tawn tlamtling khuadawh khuanuam zai aw. Zun ngai a ṭapmi hna le lungdong mi zumtu unau, lunglawm in um cang u, zingkhua. Tu bantukin kan ngaihchiat lio si ko nain hmunkhat te ah Pathian bia in thazaang a pek ṭi khawhnak le amah Pathian thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tu bantukin kan dawtmi Pa Van Bawi kum 40 le kum hnih nih a kan liamtak ti kan rak theih tikah hin Lensing Khrihfabu kan si ah Michigan Khrihfabu kan za tein ka hin Mulin lei i kan dawtmi Khrihfabu hna ngan chiatnak kan i tuarpi hna i culawng silo hika zawn ah hmunhma ah kan pupa nih cun kan ṭhannak chungkhat umnak khuami tamnak hi khuahlum ah ruak tlunpi tawn si khuaka poh Laimi cu kan khua kan ṭhannak kan tlaihchan i chungkhat unau a ruak tlamtling te ka hin Karen rapi zong nan rak tlunpi i sunglawi tak in Karen rapi Chin Baptist Church nih innka kaupi nan onh hna i cuticun bultawl dingin ṭuanvo nan van lakmi hna kan hmuh tikah hin kan i lawm i upatnak kan i pek hna i culawng si loin ka zon CBCGR zong hi nanmah member hlun si caah khan nan chungkhat bantuk si i cun khuami vialte zong ka Khrihfabu nan si ah Michigan Khrihfabu aiawh zong in kan ngaihchiatpinak hna kan i tuarpinak hna kha van langhter kan van duh i Bawipa tu nih in hnem hna seh law lam in hruai ko hna seh timi te kha ka hin van chim ta ka van duh. E tuzan ṭhutpinak ah thlahnak ah ka hin keimah thawngṭha ka van chim hi nan khuaruahhar pah men la. Zahan ah khan zeisi poah a ruak zahan phan lai zeisi poah nangmah tu nih ka hin kan pastor sia bik nih thawngṭha na kan chim te la ti le ka van lau pa kei cu ṭhutpinak sok ra te ko la ka van ti i zeisi poah rak kan timh piak te ko lo an van ti nain zeisi poah van el lamang ṭha lo ka ti le ka van i thawhnak si timi te ka hin van chim ta ka van duh i ka hin mulin lei in kan pastor te sia dot le sia kio zong an ra nain anmah nih caan van hmang hna seh ti lo ṭha kan ti ko nain zeisi poah anmah van dir ko lam van kan ti caah khan caan van ka hoih caah kha lawm tuk timi te kha van chim ta ka van duh. Le tuzaan nan sin i ka van dir hi caan an rak ka hoih hi Thiang Thlarau rianṭuannak zong si ko la ti kha ka ruat i keimah hi kan i pehtlaih ning kong te van chim ta ve ning law sia bik nih cun thei rih la lo kan pastor te zong thei rih men lo tiah kan ruah. I keimah ka min hi Moses Nen Peng ka si i keimah ka upa hi Abraham pa kan ti Pu Biak Cin Thang i ka upa nupi hi Abraham nu kan a van dir ve mi ka si i Abraham nu atu Van Bawi he hin unau kan ti te a ṭa bantukin an pa le te unau an si i cucu a van tong thiam ngai ko. Keimah e tu bantukin a ruak cung hna thawngṭha ka van chim hi chungkhat neih niam bantuk zong kan van can caah khan a van sunglawi ngai timi te kha ka van hmuh i keimah pumpak zong khi a ruak cung si ko nain a rami vialte nan sinah Pathian bia thazaang a pek ṭi khawhnak le hnemhnak Pathian bia chim kho ding caan ka hmuhmi kai lawm tuk timi te kha van chim ta ka van duh. E sia kio le sia dawt le khual rami nih khan nan van kan theih lo caah khan tlawmpal te introduce van i tuah ta usih law tuzan hi Michigan Khrihfabu hi bu sarih kan um i pastor te pahra kan um le thaizing ah hin tam deuh cu kan van tling te lai i vai ah cu ai aw cun tuzan he keimah deuh he ka van ra i thaizing tu ah hin kan pawng kan pastor te hna le Khrihfabu hna nih rawkhupnak an van kan telpi te la timi te kha ka hin van chim ta kan van duh i lam hla lam nai vialte zong nan mui kan hmuh kan hmuh hna tiah khan lawmhnak tampi kan ngei timi te kha van chim ta kan duh. Cun kei hi Michigan ah tu hi secretary ka ṭuan i hika zawn intake Khrihfabu sia bik Paul Bik Ceu hi kan president si timi te kha ka hin sia dawt le sia kio le khualrami ca khan van chim ta kan van duh i tuzan hi Michigan aiawh deuh in caan nan van kan pek mi zong kan hmuh te khan kan i lawm tuk timi te kha ka hin van chim ta kan van duh. Mah vialte cu caan tawite kan van lak khawh mi seh law Pathian bia kan luh hlan te a thla kan van cem ta hna. Pa Pathian kan i lawm tuk. Tucaan ah na fapa van bawi nunnak cu nangmah sin ai din cang ti fiang tein kan hngalh i a kaltakmi hna hawikom Khrihfabu le chungkhar vialte hna zong Bawipa cu bantuk Bawipa hi na fapa nun na lak tikah hi tang kaltakmi khuami hna si ah hawikom chungkhar vialte hna zong Pathian biang kan hliam ṭhan lai i tucaan zong na bia kan thei ṭhan cang lai. Nangmah tu nih kan phuan dingmi kan chim dingmi vialte hi nangmah tu nih thlaw kan chuahpiak rih ko tiah na sinah thlaza kan cem ṭhan. Na thiang thlarau kan i sawm, kan umpi ko, kan nunnak kan caan, na thawngṭha kan chim ding vialte nangmah na kut chung kan chanh ṭhan. Thihnak tho ṭhan min Fapa Jesuh min tlan cem Pa Pathian. Amen. Bible ca hmun thum in ka van rel lai i rang nawn tein ka van rel ko la. I Psalm number 102 a hme caang 11 nak khan ka nunnak cu zanlei sang thladem bantuk men a si. Kei cu ram bantuk men ka si ko. Phungthluk bia 11 a hme pali thihnak nih an phanh ni ahcun rumnak hi a ṭhahnem lo. Sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin mi chanhchuahtu a si. Cun tuzan i kan hrawm dingmi thawngṭha i ka van rel duh takmi Jeim a ngan pali a hme 13 in 15 nak kha sala. Nihin ah maw thaizing ah dek khual ka tlawng lai i khika ah kum khat kum hnih tluk ka um lai i chaw kan tuah lai i tangka tampi kan hmu lai tiah aa timi hna ka bia hi ngai tuah u. Thaizing ah nan nunnak cu zei a lawh lai hmanh nan hngalh ṭung lo. Nang cu min meizam bantuk atu te i a hung ummi a lo zaumi bantuk pei nan si ko cu. Bawipa a hnatlak ahcun ka nung lai i cucu khakha ka tuah lai ti tu in nan ti deuh awk a si. Cathiang kan rianmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A dang cachim in ka van chim te lai i zumtu minung nih harnak le thihnak kan ton tikah hin kanmah lawng nih kan tuar lo i Bawipa nih kan ton dingmi kan tuar hnga ding vialte hi a rak theih i Bawipa nih a kan tuarpi peng i a kan umpi peng ko ti hi kan theih zungzal hi pakhatnak bik ah a herh. Cun mah hlan kan van kal hlan te ah tuanbia kong chim ka van philh i kei Michigan ah sau nawn te kum kan rapi zong siang ka i van bawi khua caan ah ka van hmuh pah theu to nain kan chawn tuk bal lo i keimah nih cun nan chim bantukin taksa lei cun chanbaunak tampi um ve ko lai i sihmanhsehlaw milung ṭha mi thinlung ṭha si timi kha keimah pumpak zong kan van hmuh khawhmi si i a nun lakah tuzan nan van chimmi a lam a um tukmi cu bantukin thih hlan zongah tuanbia dawh taktak amah ca zongah si ah discipline tuahnak kong zong si ah rawl cemnak hna nun a ngeihmi kan van hmuh tikah hin kan vei ah lawmh a um tuk i timi te kha ka hin van chim ka duh i a nunnak kan zoh tikah Bawipa he ai pehtlaimi si i atu lio belte ah hin onglan ah hin hell mei thlak he a lar tuk le nangmah le keimah hi cu hell mei thlaknak nawl kan ngei lo i hell mei a thlaktertu le van a kan kaitertu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zummi paoh cu van ah kan kai hrim la timi kha ai te chiami khi si. Cucaah cu nihin ni ah nang le kei nih a nun kong ah hin phunphun kan chim ko la sihmanhsehlaw van a kalnak kong le hell mei a kalnak kong hi cu kan rian a si ti lo timi te kha ka hin chim chim zong ka van duh. Tu lio cu Facebook ah hin a lar tuk caah khan khati kha kan rian a salo bakmi kha a thlak hna usih law hell kong le vanram kai kong ahcun Jesuh Khrih lawnglawng he biakhiaktu a si timi te kha ka hin ve ah van van pial ta ka duh. Minung vialte hi kan chanbau dih ko na tiin Roma ngan panga a hme pariat ahcun Pathian nih hin a kan dawt dih ate. Misual kan si rih ko lio bak ah hin Pathian nih a kan dawt ti le chanbaunak kan khah lio caan ah hin nangmah le keimah hi Pathian nih a kan dawt tukmi si ti hi ve ve a van hngal zungzal hna usih law timi te hi sawm ka van i duh hna. Pathian nih hin kan ṭhat ruangah hin Pathian dawtnak hi a co ding si su law kan thih tiangah hin a dawtnak Pathian dawtnak khamhnak thawngṭha a co kho lo ning kan dam tuk hnga. Nawlbia vialte ka zulh kan hau hnga. Cun kanmah nih kan i zuam dingmi vialte zoh hin Bible chung kan zoh tikah cun minung nih a tlinh kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw amah Jesuh Khrih amah Pathian bak nih hin kanmah tu kha kan phut kan tawk lo na vel a kan ngeih i kan ca tu ah a thi a tho ṭhanmi si. Cu a thi a tho ṭhanmi tu cu nangmah le keimah nih thinlung dam te le lungthin tak tein kan zumh dingmi hi a biapi tuk timi te kha ka hin chim ka van duh. Cun nihin ni ah nan sinah chim ka duhmi cu kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi van chim ka duh. Pathian nih hin zeitik kan thih te lai ti hi zumtu minung nangmah le keimah hi vawlei minung hi theihter a kan sian lo. Kan thih te lai ding hna hi a thei si law kan ralring tuk hnga. Sihmanhsehlaw cucu Pathian nih hin kan thih te lai dingmi le zeitik tiang dah kan nun te lai timi hi a kan theihter siang lo. Cu nih a langhtermi cu zeitik caan poah minung hi kan thi kho. Kan nunnak hi kanmah ta si lo Bawipa ta a si timi kha ka hin Pathian bia nih a fiantermi si. Kan nunnak ah a biapi cemmi cu kan nun lio ah hin kan nunnak a ngeitu Pathian kan zumh bak ding, kan i bochan bak ding kha ka hin a biapi zia kha ka hin Pathian bia a kan cawnpiakmi si. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi timi hi van bawi a thih tlawmpal ah minung nunnak a liammi hna ka van chim ta hna la minung pathum nunnak. Kan hnung zarh kan hnung zarh May thla ninga caw ning ni ah khan Pathian min hman evangelist zong a ṭuanmi pastor bak a si nain amah cu pastor Gray Lock an ti Global Vision Church i Khrihfabu a ṭuanmi si cucu Lebanon, Tennessee ah a ummi si. Pathian rian a ṭuan bakmi a fapa kum 20 ai uan tukmi Pathian rian zong a ka chawng te la timi a fapa a dawt tukmi nih a nunnak a liam tak. Ani a fa nunnak lio thawngpang tampi kan thei lo. Si tam tuk a din ruangah a nunnak liam ti kha news nih an ṭial. Amah zong nih a ṭial. Ani a ṭial ani a ṭial lamang mi cu hi bantuk ka fapa a nunnak lak dingin hi bantuk rian a ṭuantu a kan hua pengtu Satan hi biaceihnak fak chin lamang ing la ti. Hi ka fapa thihnak ruangah hin Satan nih zeitik hmanh a kan tei lai lo i ṭhawng chin lamang tu in Pathian rian fak chin lamang tu in ka ṭuan la a ti. Cucu zumtu kan nunnak a biapi tuk. Thihnak nih a kan phanh zongah fak chin lengmang in Pathian lei kar kan hlan dingmi hi a biapi tuk timi te kha hika zawn ah Pastor Gray hmang in a nunnak kha kan hmuhmi khi si. Cucu a sian lo tukmi a fapa kum 20 nih a liam tak ve ko. Le thihnak nih hin mi mi zeihmanh thleidang lo ngakchia zong an thi, mino zong an thi, upa zong an thi, tar zong an thi. Kan caan tlaitu chim cang, millionaire zong an thi ko. Le cucu thihnak timi hi Pathian nih a kan chiahpiakmi si. Thleidang lo tein a kan chiahpiakmi khi si. Minung le kan accident kan ti tawnmi hi Bawipa nih palen a chiah cang a chiah chiah dihmi khi si. Accident a rak si lo. Bawipa palen chung tu ah a nungmi kan si timi te kha chim ka duh. Kan nun lio tu ah hin Pathian duhnak hi zeidah a si ti tuah ti tu kha kan ruah i kan nun ve ding ti hi a biapi tak. Cun a pahnihnak ah thihnak kong he pehtlai in a pahnihnak ah tuzarh chung bak ah hin May ni 33 ah khan Manipur ram ah Baptist Pastor pawl conference an va kal ti si. North Eastern India ram mu India ram cu kan theih bantuk zum lo tu tampi an kalnak si. Cu ahcun Baptist Pastor pawl conference va kal an tlun hnu ah misual pawl nih ambush an tin an rak lam an rak kham hna i meithal an kah hna i minung pathum GS a ṭuan ciami Reverend Dr. Vum Thawng Silhau an ti mah zong cu former GS bak an nunnak liam colh kha khan cun pastor secretary zong ṭuanmi minung pathum bak misual nih meithal an thah hna minung panga kan pastor te hna minung panga Pathian rian ṭuan colh an thi ni zan ti ni te bak khan zeitluk in dah ngaihchia si mu. Cucun vawlei mithmuh ah misual kan timi hna zong miṭha kan timi hna zong hi zeitik in dah kan thih la timi le zeitik dah kan thih la timi hohmanh nih kan rak hngal kho lo e. Kan bochanmi hna kan pa le tu bantukin pastor te a ṭuan cuahmah bia hna ruah lo piin misual kut in an thi ko. Titi ruah ahcun Pathian rianṭuan ning hi a mak ngai. Sihmanhsehlaw thihnak kha hohmanh nih kan kham khawh lonak kha a van langhternak kha chim ka van duh. Le minung paruk hi hma an pu i atu sizung ah an umpi hna ti kha kan hmuh i minung pathum cu an thi colh. Cun zahan ah kanmah kan Laimi chung bak ah mu thawngpang kan theihmi Hakha CDF kan GS Hakha CDF GS a ṭuan cuahmah mi le Salai Zacung Lian nih a rianṭuan hawi a rianṭuan hawi Salai Sangling kha bia nih elnak ah a vei hngilh le a rianṭuan hawi Salai Sangling kha voi thum bak meithal a kah ti si. Kanmah Laimi chung bak in kan bochanmi hna le thih ka hei chim duhmi cu a ṭhatnak le chiatnak si loin minung zeitluk in dah kan nunnak a tawi le zeitik dah zeitin dah kan thih te lai timi le zeitik dah kan thih lai zeitik caan dah kan thih te lai zeitik pungsan dah kan thih lai timi ahohmanh nih kan hngal kho lo. Cu tluk cun kan nunnak hi kanmah ta a si lo zia hi a fian tuk caah hin kan nunnak a ngeitu Pathian hi kan dam lio te thaw kan ngeih lio te hin Pathian pakhatnak kan chiah dingmi hi zumtu nangmah le keimah nunnak hin a biapi tuk timi te kha ka hin van langhter ka van duh. Kan van relmi Salm cauk chungah khan minung nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha fiang tein a langhter. Salm cauk nih a langhter ning ahcun minung kan nunnak hi zanlei thladim thladim bantuk an si a ti. Ni a van tlak lai hin kan van theih ko mu bawl bawl beng hmanh chikkhat tiah a tla colh ko a rang taktak khi si. Cun ram bantuk men a si ti ram a timi ram si lo atu bantukin hramh kan riammi Mirang nih cun grass a ti i a hong ko kan riammi a hong keu i thaizing i a uai car bantuk bantuk hin Salm catial thiam Salm catialtu pa nih cun minung kan nunnak hi cu bantuk cu a lo ee a tawi ee ti kan nunnak hi a tawi taktak khi si kan nunnak hi kanmah nih kan ukmi si lo caah hin pakhat hmanh i phorhlawt ding hi a kan ngei lo. Cucaah kan nunnak hi a tawi tuk caah hin nangmah le keimah nih Pathian duhnak pakhatnak kan chiah a zungzal a zungzal a herh. Nihin ni zeitluk dah kan nunnak a tawi e hi vawlei chung chawva zong kan kaltak timi a fiang tuk. Nihin ni ah thihnak program pawl an chim pengmi kuarmi cu amah Mirang nih cun nihin ni ah a thimi hi anih cu a thi cang caah hin nang hi you are the next person nang zong amah hnu zul kho na si ve ti si. Cucaah zeitik na thih lai na theih lo caah hin na nunnak a ngeitu Pathian hi pakhatnak a chia ko ti kha an kan cawnpiak pengmi si. Nikhat cu na duh tukmi, na dawt tukmi na nupi le na fale na kaltak te hna. Na tlaihchan tukmi na motor ṭha na motor ṭhak na kaltak te la. A cheukhat cu na degree ṭha na sianginn ṭha na kaltak te la. A cheukhat cu na dawt tukmi na nupi na fale na kaltak te la. A cheukhat a cheukhat cu na unau na tlaihchan tukmi na kaltak te hna la. A cheukhat cu na bank ah thideng mang in nai khonmi phaisa kha na kaltak te la. A fiang bakmi si. Cucaah cun kan nun lio te ah cutluk kanmah ta a si lomi thil vialte kan theih ko caah hin kan nun lio te ah hin pakhatnak Pathian duhnak kha kan chiah i Pathian ca a nung vemi zumtu kan si dingmi hi Bible ca nih biapi tuk in a kan cawnpiak. James Bible kan relmi chungah khan James nih a kan chimhmi cu James cu kan theih bantukin Jesuh Khrih kha a nau bak si. James nih a chimmi cu a biapi tuk a si timi kha ka hin Bible ca nih a langhter. James nih a chimmi cu minung minung nih hin kan nun lio ah hin tinhmi tampi hi kan ngei ko la. Sihmanhsehlaw cu tinhmi cu cu tinhmi nak cun Pathian hna a tlak le tlak lo tu hi a biapi ee ti. Cucaah minung nih tinhmi tampi kan ngei ko lai caah sihmanhsehlaw cun a biapi deuhmi cu Pathian a hna a tla maw tla lo, Bawipa hna a tlakmi si maw si lo timi hi pakhatnak ah kan ruah peng dingmi hi a si ee a ti. James nih a ṭial ning ti cun thaizing ah kha ka tuah la khual ka tlawng lai phaisa tampi chaw ka khongh la ti hi minung paoh nih palen kan ngeihmi si. Atu kan unaupa zong hi si ko la. Chungkhat arin a va bawm hna, a hmanthlak hna kan hmuh thinlung hi a van fak ngai. A cheukhat cu thingthei hna kan kal, Khrihfabu kan kal tak, khuami kan kal tak, kan biakinn ṭhaṭha kan kal tak, biakinn zong pum kho ti loin, kan dawt tukmi kan chungkhat zong hmu kho ti loin, kan dawt tukmi kan khuami hna zong hmu kho ti loin, kan fanu kan fapa hna zong kha an lai hawi sinah siang zong kai kho ti loin, miphun dang sinah siang nan kai, lai holh zong an hmang kho ti lo. Kanmah te lawng kha khua kan khua kan va sa. Hi vialte nun hi ruah tikah hin khua caan ahcun Laimi kan nun hi zaangfak tuk kan si American ram ah hin. Cu chinchap i Pathian theih lo buin kan nun ah hin cun ṭih a nung chinchin cang. Cucaah minung nih hin plan hi tampi hi kan va ngei ko la. Cu lakah a biapi cemmi cu hi thil vialte kan tuahmi kan plan vialte hi Bawipa theihpimi si maw Bawipa hnatlakmi a si maw si lo ti hi James cauk nih a kan cawnpiakmi si. Cucu nangmah le keimah nunnak zongah kan i fian i Bawipa lei ah kan nunnak he kar kan hlan dingmi hi a biapi tuk ti hi tuzan zan lei caan ah hin thazaang pek hna kan duh. Kan nunnak ah Pathian hi mi zeidah a si ti hi kan theih lengmang mi si ko nain van chim ta ka duh. Pathian cu kan nunnak lamhruaitu si. Pathian cu thluachuah a kan petu si. Pathian cu hmailei hmailei kan ton te dingmi thil a hngaltu a si. Cu, cu, cu pathum cu a hngaltu si caah hin amah he pehtlaihnak fek hi zumtu nangmah le keimah nunnak ah hin a herh hringhran ko. Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si caah hin minung khualtlawnnak lam a hruaitu phungthluk bia kan chim si ahcun minung a khualtlawnnak a kepau lam hruaitu cu Bawipa a si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan hi vawlei kan khualtlawnnak ram ah hin kan kepau lam a hruaitu le thluachuah a kan petu le lam a kan hmuhsaktu hmailei kan ton dingmi vialte zong a hngaltu Pathian um caah hin kan chungkhar nunnak pumpak kan nunnak zong hi Bawipa lei ah hin a si khawh chung in kar hlan kan i zuam dingmi Bawipa lei ah hin kan tlik zungzal dingmi Bawipa lei ah nih Bawipa nih niam tein kan um peng ding hi Cathiang nih a kan cawnpiak mi si ti hi ka hin tuzan zan le caan ah hin Pathian bia zong in thazaang van pek hna ka van i duhmi hna ka si. Cun zumtu minung nih kan thih tikah hin kan ruah dingmi a biapi tukmi cu kanmah nakin kan nunnak a ngeitu Pathian nih hin kan caah a ṭha deuhmi khua a ruah zungzal. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le Bawi tiah kan cohlan lo ahcun zei bantuk thihnak kan ton zongah Bawipa nih kan caah a ṭha deuhmi khua a khan zungzal timi te kha thazaang pek hna ka vun duh. Minung kan nunnak hi Salm number 24 caang khatnak ahcun vawlei cung a ummi vialte saram vialte sarammi thil vialte seh minung vialte zong siseh Bawipa ta lawng te an si ti fiang tein a langhter. Cucaah Bawipa sermi lawng te kan si caah hin Pathian ta kan si caah hin sertu Pathian hngal lo theih loin nuntu hi ṭih a rak nung tuk ti kha Bible nih a kan cawnpiak caah hin Bawipa lei ah thuk chin lengmang in kar kan hlan dingmi hi biapi tuk timi te kha ka hin sawm hna kan duh hna. Vawlei cung ah hin vawlei cung kan nun lio ah hin Pathian nih kanmah kut ah nawlngeihnak a kan pek lomi le minung nih hin kan uk khawh lomi thil hi a tam ngai ti si. Cu lakah cun cu thil pawl cu minung nih kan uk khawh lomi le kanmah te nawlngeihnak kan ngeih khawh lomi zeidah a si ti si ahcun thil panga tein kan van langhter la. A pakhatnak bik ah minung nih nawl kan ngeih khawh lomi le Pathian nawl a kan pek lomi le kan tlaih khawh lomi kan control khawh lomi zeidah a si ti cun caan ṭham timi caan hi minung nih tlaih khawh si lo. Cu Bawipa nih a kan serpiakmi si. Cu chungah kan leng. A pahnihnak ah zeidah a si ti cun nikhua caan minung nih nikhua a cat deuh zong ah hin ruah sur la ve kan zong ah Bawipa nih a tlaihmi si. Hohmanh nih tulio san thiamthiam zong an tuah len nain an tlai kho bak lomi si. Cun pathumnak ah kan nunnak hi kanmah kan nunnak hi voi ah kanmah tein kan uk khawhmi si lo. Bawipa ta a si. Cutan zeitik caan poah ah kan thi kho. I Matthai a ngan paruk a hme 27 ahcun zeitindah a ti cun zeitluk hmanh hi nunnak kong ah hin lungre va thei ko hmanh sehlaw nangmah ta a si lo. Na nunnak hi na sauter kho lo, na tawiter kho lo ti kha Matthai a ngan paruk hme 27 ahcun a kan cawnpiak. Kan nunnak hi kanmah ta a si lo. Cun palinak ahcun zawtfahnak, accident nak ti bantuk hi kanmah nih kan uk khawhmi si lo. Kan control khawhmi zong si fawn lo. Cun pang a donghnak bik panganak ahcun a luan ciami caan kan past life kan nunning vialte thil a cangmi vialte kha kan remh kho ti lo. Sihmanhsehlaw hi a luan ciami thil hi kan remh kho ti lo nain kan sual ciami vialte hi Bawipa Bawipa le kar kan hlan si ahcun Bawipa nih thluachuah a pek khawh. Zoh ko law hi thil panga a tlawm a dang a tampi rih hi thil panga hmanh hi kan nunnak siah ni siah khua caan siah caan vialte kan uk khawh lomi zawtfahnak vialte kan uk khawh lomi sining vialte hi hi vialte hi a kan cawnpiak kan theih cang. Cucaah cun hi vialte kan uk khawh lo tikah hin a biapimi zeidah a si ti ahcun kan nunnak a ngeitu Pathian hi kan i bochan ding kan zumh dingmi hi biapi tuk in a kan cawnpiak. Kan theih lengmang Bible cang si Matthai a ngan 20 Matthai a ngan 16 a hme 20 26 ahcun minung nih hin vawlei pumpi co ko hmanh sehlaw a nunnak a sungh tung ahcun zeidah a miak te a miak lai lo ti a nunnak kha zeihmanh a caw ṭhan kho ti lai lo ti. Zeitluk hmanh in rum ko fim ko hmanh law na nunnak na thlarau nunnak he a biapi tuk timi te kha Bible ca nih a langhtermi tam ka van chim ti lai lo. Cucaah kan nun lio ah hin a biapi tukmi cu Pathian zum i bochan, zumhtlak tein um, nawlngai tein um, midang dawt, daihnak a thim peng. Cucu Matthai a ngan panga Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. A cunglei panga i kan control khawh lomi he pehtlai in kan thei dih cang. Kanmah ta si lo caah hin kan nunnak a ngeitu phungthluk bia ngan pathum a hme panga nih a chimmi Bawipa na Pathian kha na lungchung dihlak a bochan law nangmah fimnak kha rian hlah ti. Kan control khawh lomi kanmah nawl kan ngeih lomi thil a tam tuk caah hin nangmah le keimah kan rian a ngan bikmi tu cu kanmah fimnak rian si loin Bawipa pakhatnak tu kha kan chiah i Bawipa tu kan i bochan dingmi kha a biapi tuk in Bible ca nih a kan cawnpiak. Zumtu minung kan thih tikah hin kan kalnak ding hi Bible nih fiang tein a langhter i cucu biathlam, biathlam chungah khin fiang tukin a langhter. Atu bantuk thihnak kan ton tik kan pale an chim peng. Biathlam chungah zumtu hna minung kan kalnak ding a fiang tukmi cu keimah nih cun kan ha ngam tuk. American ram ah hin life insurance a ngeimi pawl cu kan thi zongah kan nupi le fale an rak co te la ti le a cheukhat nu le pa cun hna ngam ngai. Zumtu minung zong hi hnangam tein kan thih khawhnak ding caah hin amah a kan khan piaktu kan insurance a ṭha bik cu Jesuh Khrih a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih na ngeih a si si ahcun Jesuh Khrih hi bawi le khamhtu tiah na cohlan a si ko cun hnangam tein na thi kho la. Jesuh Khrih na ngeih lo a si ahcun na thih hnu na kalnak ding hi ṭihnung tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thei i Jesuh Khrih dawtnak a fiangmi hna an kalnak ding hmun cu a fiang tuk. Lai hla zongah cu hmun cu timi biak biak hlei pa nih a kan sak piakmi hla kha a ṭha tuk ka uar tuk. A fiang tuk. Cu hmun cu a fiang tukmi hmun cu zeidah a si ti cun mitthli tlak a um ti lonak hmun, zawtfahnak a um ti lonak hmun, thihnak ṭah aihramnak um ti lonak hmun a si ti. Bawipa min thang ko seh. Cu tluk i a sunglawimi hmun, zungzal a hmunmi hmun. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka kal lai i inn inn khan ka rak i serpiak hna lai a ti. Cuka hmun ah cun kal ding kan si. Korin chung zong ah timi hi kan pum hi ṭheh a si lai a ti i nihin ni ah thihnak kan tonmi kan pum hi ṭheh thluahmah a si. Cu pum ṭhehmi cu Jesuh Khrih hngal bu tein kan thih si ahcun a sunglawi tukmi mi zeihmanh a ṭheh khawh ti lomi zungzal a hmunmi inn ah a va ṭhu dirum dingmi a va kal dingmi zumtu kan si timi te kha chim ka van duh. Cucaah kan caah ṭihnung a simi tu cu Jesuh Khrih thei lo hna in kan thi sual hnga maw? Jesuh Khrih zum lo in kan thi sual hnga maw ti hi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thi bu tein kan nunnak a liam ko si ahhin cun zungzal a hmunmi Pathian nih a kan timhpiakmi hmun ah a kal dingmi kan si i cuka hmun cu kan chim bantukin hi vawlei i ṭah ai hramnak harnak bantuk hmun si ti lo i hmun daihnak hmun a sunglawimi hmun a si timi te kha ka hin chim ka van duh. I ca an ṭialmi pakhat te ka uar tukmi cu zeidah a si ti cun minung vawlei cung kan nunnak hi cu caan a tawi tuk i sihmanhsehlaw vancung kan umnak ding hmun kha cu zungzal a hmunmi hmun a si caah hin zungzal a hmunmi hmun kan kal khawhnak ding ah hin cu hmun cu kan i thim cio a hau i cu hmun kan kal khawhnak ding ah cun a khi pakhat a simi cu Jesuh Khrih zumh hau ti si. Jesuh Khrih lawnglawng nih cu zungzal a hmunmi hmun kan um khawhnak ding kan phanh khawhnak ding caah kan kal thar khawh caah hin kan nun lio te hin Jesuh Khrih hi kan zum bak a hau ti kha ka hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha si timi te kha ka hin van chim ta ka van duh. Cun a donghnak bik ah tlangkawm ka van duhmi cu Jesuh Khrih Martha bia an ruahnak kong ka si i Johan a ngan hlei nga Johan a ngan 11 a hme 20 le nga in 26 te ka si i Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thi hmanh thi sehlaw a nung lai. Cun ahohmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu a thi bal lai lo. Hihi na zum maw? tiah a ti. Martha nih a si tiah Bawipa ka zum a ti. Hika zawn ah Jesuh Khrih le Martha bia an ruahnak i thihnak le thawhṭhannak kong kau he thih hnu nunnak kong thlarau nunnak kong a si. Jesuh Khrih a zummi hna cu thi voikhat thihnak cu thi ko hna hmanhsehlaw thlarau ah an nung ṭhan lai i cu thlarau a nungmi hna cu zeitik hmanh ah an thi ti lai lo ti kha a kan cawnpiakmi khi si. Cucaah cu bantuk a sunglawi tukmi a zummi zumtu nangmah le keimah hi kan si timi te kha ka hin van chim ta ka duh i Jesuh Khrih ngeih lo tu hi kan nunnak a ṭihnung si i Khrih tu hi ngei ko hna usih timi te kha ka han chim chim chih ka van duh i zei bantuk kan nunnak ah harnak thihnak tong ko hmanh sehlaw a tang rihmi nangmah le keimah a nung rihmi thaw kan ngeih ahcun kan nunnak a ngeitu kan nunnak a control tu Pathian hi kan nunnak dihlak in i bochan hna usih law fuh ko hna usih ti hi sawm kan duh hna. Tu zan lei Pathian bia kan chimmi thazaang kan i pekmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Si, tuzan a salpa hmangin a bia kan theihmi ṭha tuk hringhran. A bia kan theihmi hi ka arami kan dihlak caah siseh, a hleice in ngaihchiatnak a tongmi chungkhar caah siseh, Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan kan caan hmannak kan program chungah a dongh tiang dan i lawm tein lam a kan hruaitu Pathian cungah kan i lawm. Bawipa min kan thangṭhat. Hi kan caan cu a van dih cang ko i thawngthanh ding pakhat te thaizing kan program kha a van fiang lomi kan van um sual bangah a ruak hi zinglei nazi pahra ka bia kan hi phan te lai i 10 to 11 tiang kha body view caan kha si lai. Ruak zoh caan kha si te lai. 11 khin program kan thok te lai i zanlei nazi pakhat tiang, pakhat khin program van dih te lai, pakhat khin thlan hmun lei ah khan kal van si te lai timi te kha kan program a van fiang lomi kan um sual bangah te cu donghnak te ah van thanh chih ka van ka thawng van thanh ka van duh ta mi si. Kan caan a van dih cang ko tu cu kan zapi dirin hla fung khat kan van san lai. Kan sak dih tikah ka hin Reverend Thang Kio thluachuah piaknak in kan caan kan donghter ko hna lai. 441 kha. Vancung inn ṭha dawtnak ram cu mithiang mi hna i a si. Annih sin ka um khawhnak hnga vawlei hnil ka hlaw cang tuah. Vawlei. inn nuam chung um hna cu innchungkhar bantuk an si. Inn ṭha chung i um awkah khan khuazakip kha an sawm hna. Vawlei nih khan a dongh tikah a hnu ah inn nuam ah a thiangmi ah umnak khua ah van ah kan i din lai. A kan khamtu thihnak hmun le dawtnak bia kha karter u. Hi rianṭuannak a dih hlanah a dawtnak bia kha zum tuah. Vawlei nih kha a dongh tikah a hnu ah inn nuam ah a thiangmi ah umnak khua ah van ah kan i din lai. Pakhat hnu pakhat in an kal, innchungkhar an tling ti lo. Sihmanhsehlaw dawtmi hna he ton ṭhannak nih a um lai. Vawlei nih kha a dongh tikah a hnu ah inn nuam ah a thiangmi ah umnak khua ah van ah kan i din lai. Tuzaan ah hika hmun ah fapa kan dawt, kan nau, kan pu Van Bawi a hnu bik upatnak pumhpinak le ngaihchiami hna hnemhnak ah ngaihchiatpinak ah a ra i nangmah hmaika nangmah min in na bia na hla aa hrawmmi fanu fapa dihlak cung le a bikin ngaihchiami hna cungah hin kan Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih ve le ṭhatnak, Thiang Thlarau hnemhnak, umpinak, thazaang peknak cu atu le zungzal dong hin loin hmun camcin ko seh.